الله الرحمن الرحيم. Магъа мунда чыгъып сёйлемек, къардашлар, бек авур, бек къыйын магъа. Болса да булар оьзюнг гьали сени юрек сюйдюм муну деп дегенден сонг чыкъгъанман, къардашлар. Аллагьу Таала айта: «كل نفس ذائقة الموت». Гьар нафс оьлюмню агъусун чайнар деп айта Аллагьу Таала азза ва жалла. Оьлюм бизге борч, къардашлар. Биз оьлежекбиз. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньядан гетгенде де асгьабалар гьайран болуп, не этегенин билмей, уьйген гьалгъа тюшген. О заманда Абубакр Сиддикъ радияллагьу таала ангьу чыгъып асгьабалагъа айтгъан: «Гьей асгьабалар, – деп айтгъан, – гьей муъминлер, пайхаммаргъа къуллукъ этегенлеге пайхаммар оьлдю, – деп айтгъан. – Амма Аллагьгъа къуллукъ этегенлеге Аллагь сав, Аллагь даим къалажакъ, Аллагь оьлмей», – деп айтгъан. Шолай да, къардашларым, биз дюньягъа гетгенлер, биз дюньядан гетежекбиз. Амма бизин яратгъан Аллагьыбыз, бизин оьлтюреген, бизин оьлгенден сонг да тиргизеген Аллагьыбыз даим бар, даим болажакъ. Биз Аллагьгъа къуллукъ этген сонг, биз Аллагьыбызны танып, Аллагьны ёлун тутуп юрюмеге бизге борч, къардашлар. Бизге дагъы ёл къалмай, дагъы ёл ёкъ, Аллагьны ёлун тутсакъ тюгюл эсе. Шо Абубакр Сиддикъ радияллагьу таала ангьуну айтгъан сёзю: «Аллагь сав, Аллагь оьлмей, Аллагьгъа ибадат этегенлерденбиз биз де бир Аллагьгъа азза ва жалла». Шолай болгъандан сонг биз Аллагьны ёлун тутуп, Аллагь рази болагъан амаллар этип,